Okay. Jarada Madhaviki Jai. Guru Maharaj, I'm sorry. We start the Jaladama in advance. Yeah, good. Now let me get back to. So today, Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 6, and verse 1. Please
start. Okay. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiraye. Chapter 6, is it? Verse first. Verse 1. The history and life of Acharya. We start new chapter today. Yeah, do we want to read this whole summary? It's up to you. No, it's not too long. Okay. The summary of the... So may I read the summary in Japanese? Yeah. OK。はい。それでは皆様、チャプター6の、ごめんなさい、6章の、要約を、日本語で読ませていただきます。プララーダ、悪魔の旧友に教えを授ける。この章はプラダマハラージャの旧友への教えについて描写している。全員が悪魔の息子である友達への話の中で、プララーダマハラージャはすべての生命体、特に人間社会では生まれた時から精神的悟りに興味を持たなければならないことを強調した。人が子供の時、すべての人にとって至上人格主神が礼拝すべき心臓であると教えられなければならない。物質的楽しみにあまり関心があってはならない。その代わり、人の寿命は非常に短く、あらゆる瞬間を精神的向上のために使わなければならないので、簡単に獲得できる物質的利益で何でも満足しなければならない。私たちは若い時、物質的便宜を楽しみ、年を取ってからクリシュナ意識になればよい、などと間違った考え方をしてはならない。年を取ってから精神的生活のやり方を訓練することはできないので、そのような物質的考え方は常に役立たない。故に生まれてすぐから献身奉仕に従事すべきである。シュラバナム、キルターナム、ビシュヌ。これがすべての生命体の義務である。物質的教育は自然の三様式の影響を受けるが、人間社会に非常に必要とされる精神的教育は超越的である。プララーダ・マハラージャはナーラダ・ムニからどのようにして教えを授かったかに関する秘密を明かしている。プランパラー継承にいるプララーダ・マハラージャの蓮華の足を受け入れることによって精神世界の様式を理解することができる。この活動の様式を受け入れることによって物質的資質の必要がなくなる。プララーダ・マハラージャの旧友はプララーダ・マハラージャの話を聞いてからどうしてそのような学問があり発達しているのかと質問した。そこでこの章は終わる。The end of summary. That's it. Shri Parikshit Uvacha. Sri Pralada Uvacha. Nivritti Marga Katita. Nivritti Marga Katita. I'm sorry. Ado Bhagavata Yata. Krama Yogo Palabdena Brahmana Yad Asamshati.
Sri Pralada Vacha Kaumala Acharita Pajagano Dharman Bhagavata Nina Niha Dalabamana Susangyanama Tadopi Alban Artadam. Okay. She Parikshit, we'll go the word for word. She Parikshit Vacha. はい、スリープララダバチャ。Oh, just a minute. Maybe I got. Where are we now? Chapter 7 or chapter 6? Chapter 6. Verse 1, right? Verse 1 light. Shrimad. Oh, I got it. I got it. Just a minute. I sent I'm sorry. I was trying to get online and pick out the verse at the same time. So I got it wrong. 7th Canto, chapter 6. 6。6の1です。Yeah, I'm getting there. I'm sorry. It was so much trouble getting online and I got on the wrong verse. We are very sorry. Okay. Now I got it better. Sri Pralada Vacha. Sri Pralada Vacha. Samak Priya Surid Brahman. Guru Maharaj, it's not chapter 6, verse 1. Oh, God. I'm sorry. And I can't find my glasses. Tendency to make mistakes. 7th Canto, chapter 6, verse 1. Verse 1, yes. Okay, you got it. Prahlad said, one who's sufficiently intelligent, right? Yes, Is that that one. right? Should use the human form of body from the very beginning of life. In other words, from the tender age of childhood, to practice the activities of devotional service, giving up all other engagements. The human body is most rarely achieved, and although temporary like other bodies, it is meaningful because in human life, one can perform devotional service. Even a slight amount of sincere devotional service can give one complete perfection. スリラ・プラパーダによる、翻訳です。プララーダ・マハラージャは言いました。十分に知性のある人は人生が始まった時、言い換えれば幼い子供の時から人間の姿を利用しなければなりません。人間の生命形態を獲得するのは最も稀なのです。そして他の生命形態のように一時的ですが人間の生命形態である時だけ献身奉仕をすることができるのでとても意味深いのです。真剣にほんの少しでも献身奉仕をすれば完全なる完成を獲得できます。The end of translation. Okay, I'm sorry, the time just flew by. At first I couldn't get online. Then I got it. Well, I was online, but I couldn't connect. It told me I wasn't authorized. The whole purpose of Vedic civilization of reading the Vedas is to attain the perfect stage of devotional service in the human form of life. According to the Vedic system, therefore, from the very beginning of life, the brahmachari system is introduced so that from one's very childhood, from the age of 5 years, one can practice modifying one's human activities so as to engage perfectly in devotional service. As confirmed in Gita 240,
Swapamasya dharmasya traye mahatobaya. Even a little advancement on this path can protect one from the most dangerous type of fear. Modern civilization, not referring to the verdict of Vedic literature, is so cruel to the members of human society that instead of teaching children to become brahmacharis, it teaches mothers to kill their children even in the womb, on the plea of curbing the increase of population. And if by chance a child is saved, he is educated only for sense gratification. Gradually, throughout the entire world, human society is losing interest in the perfection of life. Indeed, men are living like cats and dogs, spoiling the duration of their human lives by actually preparing to transmigrate again to the degraded species among 8,400,000 forms of life. The Krishna conscious movement is anxious to serve human society by teaching people to perform devotional service, which can save a human being from being degraded again to animal life. As already stated by Prahlad, Bhagavat Dharma consists of Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Padasevanam, Archanam, Bandhanam, Dasyam, Sukham, Sakyam, Atmanivedanam. In all the schools, colleges, and universities, and at home, all children and youth should be taught to hear about the Supreme Personality of Godhead. In other words, they should be taught to hear the instructions of Bhagavad Gita, to put them into practice in their lives, and thus become strong in devotional service, free from the fear of being degraded to animal life. Following Bhagavad Dharma has been made extremely easy in Kali Yuga. The Shastra says, Harir Nama, Harir Nam, Eva Kevalam, Kalovanas Devanas, Devanas Devagatir Anyata. One need only chant Hare Krishna Mahamantra. Everyone engaged in the practice of chanting Hare Krishna Mahamantra will be completely cleansed from the core of his heart, and if he's saved from the cycle of birth and death. はい、スリラプラパーダによる解説です。ベーダ文明とベーダを読むことの全目的は、人間の生命形態において献身奉仕の完全な段階を獲得することである。故にベーダ制度によると、まさに人生の始まりの時からブラフマチャーリー制度を導入して、幼い子供の時に5歳から献身奉仕に完全に従事するような人間の活動に修正する訓練をすることができる。バガバットギーター2章40節でスバルパンアピアスヤダルマスヤトゥラヤテマハトビアト、つまりこの道をわずかに進むだけで最も危険な種類の恐怖から心身を守ることができると確証している。ベータ分点の判断を言及しない現代文明は、人間社会の人たちにはあまりにも残酷で、子供たちがブラフマチャーリになるように教える代わりに、人口増加の抑制を口実に、子宮の中の胎児を殺すように母親を教育する。そして子供が助かっても、感覚満足のためにのみ教育される。徐々に世界中の人間社会は人生の感染の興味Okay, now I'm sorry, not finish. I know everything's working now. Oh, okay. クリシュナ意識運動は再び動物の生命体に貶められることから人を救うことができる献身奉仕を行うことを人々に教えることによって人間社会に奉仕したいと願ってやまない。すでにシュバラナム、キルターナム、ビシュヌフ、スマラナム、パーダセーバナム、アルチャナム、バンダナム、ダシャヤム、サキヤム、アットマ、ニベタナムとプララーダ・マハラージャが述べている。すべての学校で、大学で、そして家で、すべての子供たちと若者は、至上人格主神の話を聞くように教えられなければならない。言い換えれば、子供たちや若者はバガバットギーターの教えを聞き、自分たちの生活の中にその教えを取り入れ、献身奉仕をして強くなり、
動物生活に貶められる恐れから解放されるように教育されなければならない。次のバガバッタダルマはこの仮時代のためにとても簡単に作られている。シャストラは言っている。ハレナマ、ハレナマ、ハレナマ、イバケバイバケブラム、カロナスティエバ、ナスティエバ、ナスティエバ、ガティウアニャータ。ハレークリシナマハマントラを唱えるだけでよい。ハレークリシナマハマントラを唱えることを実行する人は誰でも心の中心が完全に浄化され、生と死の繰り返しから救われる。The end of purport. Jai. Om Gyana Timirandasya Ganandana Shalakaya Chaksuna Militanyena Tasmai Shri Gavena Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Deve Gaur Avani Pracharne Nirvisesha Shunivadi Paschatya Desatani Namo Vancho Kalpatruvishka Kripa Sindhu Vyepacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Mahavaranaya Krishna Prema Pradayate Krishna Krishna Chaitanya Namani Gauratu Shenam Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagapate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. This is a Prabhupada quotes very often. Komara acharo pragyo dharmam bhagavata iha, that one should start from the very beginning of life practicing devotional service. で、これはシュラプラッパーだからよく引用されている説で、人生の早い時、初めの方から献身奉仕を始めなくてはならない。This, when Prahlad preached to his classmates, they said, but we're just children, we just want to play, why should we do that now? You know, when we get older. プラダ・マハラジャは学校の友達たちに言っていました。プリーチングをしていました。でも子供なんだから遊ぶんで、なんでこんな時に、そうしなきゃいけないんだと言います。So Prahlad was explaining how, you know, you spend so many years of your life just playing and then studying and then working and then finally sleeping so many hours, you know, 1/3 of your life for most people at least. And so there's not that much time left. You should start now. で、プラダ・マハラジはその友達たちに説明をします。その食べて寝て、そうした生活で、どれほど時間を無駄にしてきたことか、そういうのを何度も繰り返してきたと。だからもう大して時間が残っていないんだと説明をします。But any age is all right. The point is we should start. まあ何歳でも構いません。しかし大事なのは始めることです。So we approach everyone, and we're seeing now, and around the world, I see so many devotees are teaching their children from early age, and the children are still living and doing their work in the material world also. で、世界の各国で見られますけれども、たくさんの親は子供たちをそうやってクリスチャン式で育てている。そして、仕事、学校を持ちながら、培っているというのを見かけます。You don't think that the children can't understand because everyone is a spirit soul and anyone can chant and dance. Anyone likes to chant. で、子供はそういったことを理解できなくても魂です。そして、誰でもその楽しく唱え、踊ることができます。And take prasadam. また、プラザードも食べることもできます。And I see many educators and people, they're always saying, the best thing you can do for your children is read the book to them, read at night, read books. で、教育者の多くが言います。子供たちにしてやる最高のこと。それは寝るときに本を読んであげることだと。
because that, of course, develops their brain to think. But if you read the Bhagavatam to them, then that's much better than just any book. でもちろんその本を読んであげるっていうのは脳の活性化にいいわけですけど、それにも増して、シーマダバーガートも読んでやるとすれば、それは子供たちに最高のものとなります。And it's good for the parents also. そしてまたそれを読む両親のためにもいいことです。Because then they're, parents naturally are happy when their child is happy. で、子供が幸せだと親というのは自動的に幸せです。Then they find out that the child really likes to hear about Krishna, so then they become more enlivened to read about Krishna. で、子供がクリスナのことを聞いて、喜んでいると。で、それを聞くと当然親たちももっとそれで啓発を受けます。And children love to sing, and now we see so many children leading kirtans. で、今やキータンをリードする子供たちがたくさんいます。I've seen it, especially in Bali, where there's so many children. But, even 3 or 4-year-old children are leading kirtan with all the devotees. 特にバリではたくさんの子供たちがリードしていて、3歳、4歳の子供までがリードしています。And those children grow up loving kirtan, but they also go to school and they get their, whatever somehow they get some occupation, from doctors down to anything, で、そういう子供たちが大きくなって、そして、学校に行って、そしてまた、お医者さんになったりとか、いろんな仕事に就きます。But we still have, when we're recruiting people, young people that want to take up Krishna consciousness. で、特に若い人たちはクリスチャン意識を始めるようにと私たちは望んでいます。And the parents are against it. They say you can do that when you get older. Now you have to work and make lots of money. しかし親は言います。そんなのもう年取ってからやったらいいから、もう今はまずもう体を作ってと。Because they don't understand, what human life is all about. なぜなら、その親たちというのは、人間の人生っていうのが何のためにあるかということを知らないからです。That you should start young, and Krishna consciousness is not like Arjuna. He didn't have to. Krishna told him, "Do your duty. You're a king. You're a warrior. You have to fight." He didn't tell him, "Yeah, you go to the forest and don't fight. Don't do your duty." で、若いうちにクリスチャン意識を始めるということは大切なことです。クリシュナもアルジュナに言いました。そんな森に入って隠遁生活するようなことを言わないで、君は兵士、戦士なんだから戦って立てと。So we're trying to give Krishna to anybody, young or old or babies or any condition. で、私たちは若者にも、年取った人にも、赤ちゃんにも、誰にでもクリスチャン意識を進めます。Sometimes young people join, and then their parents and even grandparents also become devotees. で、時々若い人が献身者になって、そして、親、祖父、祖母の、方たちが献身者になるということがあります。Not always, though. Sometimes the family is very much against it. まあもちろん、そうというわけではありません。家族中がすごい反対しているところもあります。But it's for the ultimate benefit of the family also. でも究極的にはその家族のためになるわけです。And sometimes the grandmother gets a book and she makes everyone else devotees. また反対におばあさんが献身者になって、みんな家族たちみんなに伝えるというのもあります。So the soul is not young or old, only the body. で、魂というのは年取っているとか若いもありません。So here it's very strong. From young childhood, but this is Prahlad is only 5 years old, and he started when he was in the womb. で、この若い時に始めるというのは大切なことです。そしてプララーダはわずか5歳の時から、その子宮の中にいた時からクリスチャン式を始めていました。Then he says, only human can really do devotional service consciously. で、意識を持ってクリシュナ意識をできるのは人間だけであると彼は言いました。But animals can too, if the humans direct them.
でも、人間が導いてあげれば動物だってできます。Dogs can guard the temple, or, you know. 犬はお寺の守備もできますし、Elephants can carry the deity on procession. で、象は背中にディーティを乗せて歩くこともできます。Cows can give their milk. 牛はミルクを出してくれますし、And so they all benefit, even though they may not consciously know Krishna, like a human could be. But a human also can be engaged without knowing it also. で、そういう動物たちというのは人間のように意識をしてクリシュナのためにしているわけではありませんが、しかし恩恵を得ます。Actually, everything a devotee does is benefiting so many people. 実際、献身者がするすべてのこと、それはたくさんの人々に大きな恩恵を与えています。So like when you're cooking, devotees are cooking and offering to Krishna, so many people are benefited by that. で、献身者がお料理をする、クリスチャンに捧げる。それによってたくさんの人が恩恵を得ます。The vegetable market seller is benefited, and the farmer is benefited, and so many people down the line. で、野菜を売っている市場の人も恩恵を得ますし、またその野菜を作っている農夫の人も恩恵を得ます。When devotees buy cloth and things and decorate the deity, then so many people are benefited to produce that. I couldn't catch that. I'm sorry, Guru Maharaj. When you buy nice cloth and you make decorations for the deity, and when you fix up the temple or anything, all the people that were in 何の奉仕でもそうです。何か素敵なものをクリスチャンのために買って、クリスチャンに飾ってきれいになっていただくと。で、それを売った人も買った人もすべて恩恵を得ます。Well, get the Sukriti, they're all getting some benefit. すべて、get the Sukriti を得て、みんな恩恵を得ます。But if we can directly contact people, or just like when we go for chanting and they hear the holy name or they get a book, then they get much more benefit, of course. しかし、それでも恩恵を得ますけれども、意図的に意識をして唱えて、そして本を配る。それはすごい恩恵があります。So devotees concentrate on spreading, publicly chanting, broadcasting somehow or other. ですから、献身者は何とかして、どうにかして皆を広めるようにとご指導します。So, because they want to benefit everybody, they want to engage everybody in devotional service. で、人々みんなに恩恵を得てほしいと思うので、みんなにクリスチャン式に従事させようとします。So, and that's what the world needs. So Lord Chaitanya made it very easy for anybody to do some service. そうしてシュチャイタニア・マハプラブーは誰もが献身奉仕に従事できるように簡単にしてくださいました。So we're protected by Krishna when we do devotional service. 献身奉仕をする私たちはクリシュナから守られています。And when other people, and so then Prahlad says in this verse, even a little bit of this devotional service can give one complete perfection. で、プララはこの説で言っています。わずかに奉仕をしただけでも完全に恩恵を得ることができる。完成を得ることができる。And in the purport, then Prabhupada, I think this is the one. Neha Brikkamanasosti Prachavayana Vijate Swapam Apyasya Dharmasya Trayate Mahatovaya. That even by a little bit of devotional service, is so much beneficial. で、シュルプラッパーダもこの解説の中でおっしゃっています。わずかに奉仕をしただけでも、すごい多大なる恩恵があると。That's Bhagavad Gita 240. バガッタギータの2の42でおっしゃっています。I say many verses are famous, and maybe just when I was a new devotee, these are the ones I learned. But, で、私はこの説が有名だと大事だといくつも言いますけれども、この説は私が初めて聞いた説だと思います。Even a little advancement in path can
protect one from the most dangerous type of fear. で、ほんのわずかの献身をしただけでも、最も危険な種類な危険から、大きな危険から心身を守ることができると言っています。And Prabhupada says that fear is to fall into lower species of life in the next life. But if someone does even a little devotional service, they'll be a human. で、低い生命的形態に生まれ変わるということを恐れなくてはいけないとプラパダはおっしゃっています。そして、わずかの献身報酬をしただけでも少なくとも人間に生まれることができる。Even an animal. 動物でも。Long ago, in one of the Gurukuls, the young boys, they were very young at that time. The oldest one was 6 or 7 years old. They were feeding the ducks in the park. で、前のことですけれども、そのグルクーラの子たち、グルクーラその時の子たちは6歳から一番年上でも6歳から7歳ですけど、その子たちが公園で犬に餌をあげていました。And Prabhupada says, very good, you're feeding those ducks. He said, they will be human in their next life because they took prasadam. で、シュラプラッパーはその子たちに言いました。いいことしたねと。犬にプラサダムをあげることで、この犬はこの次に人間になれるよと。So even a duck or a fish, they get prasadam, that's some service. They certainly didn't consciously go to the temple and ask for prasadam. で、そういった犬にしても、魚にしても、別にわざわざテンプルに行ってプラサダムくださいと意図的にもらったわけではありませんけれど、しかしプラサダムを得たことによって恩恵を得ます。But by the mercy of devotees. それは献身者の慈悲によってです。Of course, a human, it could be the human can make some kind of terrible offense consciously and then they won't become human, but generally, but if they actually do service consciously, then they're guaranteed at least a human body with a better chance to do more service. で、もう人間だからといって、それでも大きなオフェンスを犯してしまったら、次のせいで人間になれないかもしれません。しかし、意識的に奉仕をすることによって、人間になる、大きな恩恵を得ます。But now, with what Chaitanya has called us mercy in Nishananda, he'll always help everyone to not even to go back to Godhead, not just a human life. で、シューチャイタイの慈悲によって、シューニチャーナンダが私たちを助けてくださり、少なくとも精神界に行かれなくとも、少なくとも人間に生まれ変われるように与えてくださっています。If someone is sincerely desiring to go back to God, to serve, then Krishna will always help him. で、使いたいと真剣に望んでいる人、そういう人をクリシュナは助けてくださいます。But Bhaktisiddhanta said, when one takes to Bhakti Yoga, his path will be full of thorns. で、バクティセランタサラサバティをおっしゃいました。バクティヨガをするというのは、そこにはトゲだらけであると。I think Tapaswini remembers that time on Brajmandala Parikram where that one place was so many thorns and nobody could walk practically. Oh, yes. Yes. で、ブラジャマナパリキュラマのところでもうトゲだらけで全く誰も前に進めない、そういう状況がありました。Now they've cut down so many trees, you don't find so many thorns. 今ではたくさん切り倒していますので、そういうトゲはあまり見ることがありません。But there used to be many, many thorns. でも、そのトゲってものすごいトゲでした。The first parikram, there was so many thorns. Everybody was sticking their feet all the time. でも、1回目のパリキュラマの時はものすごいトゲで、もう誰もがみんな足にトゲを刺さってくれていました。And afterward, Lokanath Swami, they found some sloka that said, there's nothing more blissful than stepping on a thorn on the parikrama. で、後にロカナタスワミがこういうシロカを見つけたそうです。パリキュラマ中に、トゲに刺さるほど大きな恩恵はない。So that means when you're doing devotional service, you have to walk carefully. It won't be so easy.
これの意味するところというのは、献身奉仕をするときは、とても注意深からねばならないということです。Even though it is susukam, it's very joyfully performed. で、とても楽しく、奉仕をしているかもしれませんけれど、Susukam kartam avyayam. Krishna says it's very joyfully performed. で、とても楽しく奉仕をしている。But because of our, confused minds, and to purify us, Krishna makes it obstacles so that we have to depend on him to continue. でも私たちの心が混乱しているために、その心を浄化して、もうクリシュナに頼るしかないと、そういう状況になるためにクリシュナはそういう困難を与えます。There'll be our own mind and doubts, like Arjuna said, these doubts are, they're like demons haunting. で、アルジュナも言っています。その心というの疑いというのは悪魔である。Well, I can't do this. I'm not advanced, or I'm not this. I can't, we think like that. で、私はそんなに発達した献身者じゃないし、そんなことできるわけはないと。心はそのように言います。Or Arjuna asked all the questions, what happens if I give it up, but, I've given up my material life and I've taken the devotional service, and then what happens if I somehow fall down, I'll be nowhere. で、もし自分がその物資生活を捨ててしまって、そうした献身奉仕をして、それがうまくいかなくなったときに戻るところがなくなってしまう。そのように考えることがあります。But then Krishna says, one who has done good can never be overcome by evil. You just say it again, excuse me. One who has done good can never be overcome by evil. Krishna always protects. はいはい。でも、クリシュナはアルジュナに言いました。ちゃんとよく勤めた人、できた人、そういう人は、その偽の自我にとらわれてしまうことはないと。So when one really takes shelter of Krishna and has faith in Krishna, then Krishna takes care. ですから、クリシュナに完全なる信念を持って、クリシュナに身を委ねれば、クリシュナがその人の面倒を見てくださいます。But if one is thinking that the purpose of serving Krishna is for material gain, and then it may not work, でも、物質的な意図を持ってクリシュナに仕えていたら、得るものはないかもわかりません。Because Srimad Bhagavatam from the very beginning rejects any religion which is materially motivated. で、シューメドバートも最初のところから、その物質的なものの動機でもってあるものを拒んでいます。拒否しています。So now, all over the world, in every language, there's so many motivational speakers, how to get you fired up to succeed in the material world. Six what? There's motivational speakers. They're teaching you how you can really be inspired to get your work done and get rich and famous. はい。で、世界中にはどうやったらもっとお金を儲けるビジネスが上手くなってお金が儲かるかという、そういう動機を与えるような、啓発するような言葉が氾濫しています。And most so-called religious speakers also, they're promising people, you can get rich, you can succeed, you can get elected, you can. で、いわゆる宗教家というような人たちでさえも、こうやったらお金持ちになれるとか、仕事がうまくいくとか、そういったことを説いています。You can be healthy. 健康になりますよとか。You can get everything you want. 何でも欲しいものが手に入りますよとか。The Lord Chaitanya is teaching the opposite, nadanam najanam nasundarim. しかし、シュチャイタニャの教えはまるで反対です。And Kunti also explained that very nicely, that a person who is not pure in heart, who had, material desires, they can't chant feelingly the holy name of the Lord. しかし、クンティもこのように説明しています。ピュアでな心でない人、物質的なものを持っている人、そういう動機を持っている人は、主の聖なる皆を純粋に唱えることはできない。
the most remembered teachings of Lord Jesus is called Sermon on the Mountain, and where he said, "Blessed are the poor in heart." Poor in heart. And the most blessed is poor in heart. Poor, but it doesn't mean materially, having no money, or Yes. it means realizing there's nothing valuable in the material world, being humble. で、イエス・キリストがその山の上で垂れた訓示でおっしゃったこと、それは最も祝福されるべきもの、それは心貧しきものであると。Not being proud of your birth or your position in society or any of those things, but realizing there's nothing in the material world of any value. で、その意味というのは、そのお金を持っていないという、poor っていう貧しいという意味ではなくて、そのお金がなくても何がなくても、そういうものが大切なものではないということを分かっている人。Except what you use for Krishna. で、クリシュナのために使うものでなければ。Whatever you have, if you offer it to Krishna, then it becomes extremely valuable. 何であれ持っているものをクリシュナのために使えれば、それはすごく最高に価値のある有意義なものとなります。So like we have so many people in the world, they're very rich, but they use it all for their own sense gratification. So they're just creating more trouble for themselves in the next life. で、お金持ちの人で様々なものを持っている人がいますけど、それを自分たちのために使う。で、そうすることによって様々な問題を生んでいます。There's so many people with incredible skills or talents, like in music or something, and they're just doing it for sense gratification. で、また音楽とかいろんな面でもう信じられないぐらいの才能を持っている人がいます。しかしそういう人たちは自分の感覚を、満たすためにそれを使っています。So we see many of those people, they become very famous, but they're also not happy. ですから、すごく有名になったけれども、ハッピーじゃないという人はたくさんいます。But devotees, no matter what we have, we can be ugly, we can be poor, it can be, but if you offer whatever you have to Krishna, realizing this is what Krishna, then he's very happy and you can make spiritual advancement. しかし、献身者の場合は、いかに醜くともお金がなくとも、クリシュナのために使えるということで、幸せになります。We just depend on Krishna, everybody, please guide us. で、クリシュナに身を委ねる。そうすると、クリシュナがすべてを導いてくださる。Like we hear a lot about cooperation. で、協力という言葉をよく耳にします。But many people think, I'm the boss, or I'm the teacher, or I'm your husband. You have to cooperate with me. I'm your father, I'm your mother. You do whatever I tell you. You cooperate. しかし、その協力、協調という言葉を口にしながらも、私は先生なんだから、私は親なんだから、私は主人なんだから、みんなが私に協力しなきゃいけない。そのように言う人がたくさんいます。But co means two, and it means you cooperate with each other, しかし、協調のそのcoというのは、共にという意味です。ですから、共に。Prabhupada said bhakti means to cooperate with Krishna. で、プラパダおっしゃいました、バクティヨガのバクティというのは、クリシュナと協調することである。You're submissive to Krishna, because Krishna is not trying to exploit someone, telling them you have to do this or that. He's telling us what's the best thing for us. で、クリシュナにそのつつましやかにすること、従順であること。というのは、クリシュナというのは、あれをせよ、これをせよっておっしゃってるんではなくて、私たちのためにいいことを教えてくださっているわけです。It's not for his pleasure. He doesn't need anything. クリシュナは自分の喜びのために私たちに命令しているのではありません。クリシュナは必要なものは何もありません。Krishna is the source of everything. クリシュナはすべての源であるお方です。He's surrounded by hundreds and thousands of Lakshmis. What does he need? 何千人のラクシミデイビーに囲まれていらっしゃるお方です。
he has billions of friends. まあ私たちはいっ Intimate. ぱい友達がいるかもしれませんが、 He has unlimited wealth. He owns everything. クリシュナはもう無限の富を持っていらっしゃいます。 Some rich man, every country has rich men. They have what is a lot, but compared to the whole wealth of the world, it's nothing. まあ世の中にはお金持ちの人ってたくさんいるわけですけれど、しかしどんなにお金持ちでもその人の富を全世界の富から比べればなんていうものでもありません。 And how are they getting their money? It's, like in Japan, I saw the list of the richest men or something, and out of, I don't know how many, I think 3 of them, were pachinko bosses. They made the machines. で、またどうやってそのお金を儲けるかというところですけど、日本でも聞いたことがありますけど、3人ぐらいの人、そのお金持ちの人は、パチンコでその、富を築いたという、そういう人がいます。Sometimes criminals are very rich, ま but た、犯罪者ですごいお金持ちの人もいます。 that money is gotten by ill means, and, it's just burying them deeper and deeper into the What do you mean? lower life. Excuse me, I don't follow. Even if many criminals, mafia type people, they're very rich. で、マフィアとか、その、ヤクザさんとかは、まあ、たくさんお金があります。 But it's not helping them at all. Even they give some charity, but they only do it, for reputation or something. しかし、まあ、何らかの慈善を彼らしたとしても、それは見返りを期待してやってるだけのことで、何もいるものはありません。 Bhagavad Gita, Krishna says, Yajante nama yagnaste. I'll do some yagya just for show. で、クリシュナ・バガバットギターの中でおっしゃっています。そう、見せびらかすためにヤギをすると。 But some people are very rich, but they're building temples and they're supporting devotees. で、中にはお金持ちの人がいて、お寺を建立したりとかする。 They're distributing the holy name, so that's good. Some people, you don't have to be rich. で、そうやって、まあ、聖なる名が配られるわけですから、それはいいんですけれど、しかし、お金持ちにならなくてもいい。You don't have to be talented. You don't have to be. すごい、才能が、なくちゃならないということではない。 Anyone can chant the holy name and ask other people to chant the holy name. 聖なる皆は誰にでも唱えられます。そして誰にでも進めることができます。 Anyone can offer whatever food they have to Krishna. どんな食べ物でも持てる食べ物をクリスチャンに捧げることはできます。 Krishna doesn't think you have to give me a big feast, but if you're capable of giving a nice feast, then you have to. で、クリスチャンは別にものすごいごちそうを作れとおっしゃっているわけではありません。持てるものを捧げればいいです。 But patram pushpam palam toyam, even if you just offer some little fruit or water, but sincerely offer, this is all I have, Krishna, he'll be very happy. で、わずかな果物でも、たとえ水でもいいんです。しかし、これが私の持てるすべてのものですと言って、献身を込めてクリスチャンに捧げるならば、クリスチャンは喜んでくださいます。 There's a very nice story in the Krishna book. クリスナーブックの中にとても素晴らしい話があります。 Krishna was traveling with soフリーズしてしまいましたね。クリスナーが旅をしてたとおっしゃったところでフリーズしてしまいました。ハレクシナ、ハレクシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ。ハレラム、ハレラム、ラム、ラム、ハレハレ。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ。ハレラム、ハレラム、ラム、ラム、ハレハレ。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ。ハレラム、ハレラム、ラム、ラム、ハレハレ。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ。ハレラム、ハレラム、ラム、ラム、ハレハレ。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ。ハレラム、ハレラム、ラム、ラム、ハレハレ。
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.ああ、困りましたね。きっとグルマハラジは気づいて何かしようとなさってると思います。ちょっとこのまま、もう少し待ってみましょう。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、ハレラーム、ハレラーム、ラーム、ラーム、ハレハレ。ハレクリシナ、グルマハラジ。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、ハレラーム、ハレラーム、ラーム、ラーム、ハレハレ。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、ハレラーム、ハレラーム、ラーム、ラーム、ハレハレ。グルマハラジ。We don't hear you. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. どうしましょう。つながってますね。でも、聞こえませんね。Okay. Oh, you're back? Okay, Maharaj. So you cannot Unless connect. you want to continue on Skype, but I'm trying to connect, but on the computer it still says I'm not authorized to start this video call. Okay, And Maharaj. that never came up before. Let me check if Mataji can hear your voice like this. And on the Yeah. on the phone here, the iPhone, it just doesn't work. It worked earlier, but I was already on with another one, and then the other phone overheated. Okay. And Okay, Maharaj. never, Okay, Mataji, can you hear? Oh yeah, not as clear as before, but yes. So Guru Maharaj, did you hear me? yeah, I hear you very clearly. Okay. So this is going through Ananta Prabhu's phone, right? Skype. Yeah. Okay, so let us try. Is that okay? Do you have time? Yeah. This Okay, has thank you. always worked before. Copy Okay. link, paste and go in Chrome, and it comes right on. Yeah. But now it just says I'm not authorized to start the call. Maharaj, we can continue like this and check if it works. Okay. Yeah. So if you don't mind, a little overtime. So anyway, this Krishna was traveling with a large group of sages. クリシュナが、あとちょっと聞こえなくて、クリシュナがとにかく旅をしてらっしゃった。And he came to one town, I don't remember the name of it. そして名前を覚えてないんですけど、あるところまでいらっしゃった。And there was two great devotees in that city. そこに2人の献身者がいた。One was a very poor Brahmin named Shrutadev. 1人はとても貧しいブラフマナでした。And the other one was a king, which I don't remember his name. で、もう1人の人の名前を忘れてしまいました。So Krishna wanted to visit both of them. クリシュナが2人に何をしたかったのか、何かをしたかった。So Krishna and all the great sages, they all became two, and they went to both of them. Excuse me. Yeah, they went. They expanded themselves, so they were two of them. Two, and they both went to both places at the same time. 自分を拡張して、それでその2人が同時に別なところにいたんですか？ Krishna can do that, you know.
クリシュナは自分を拡張して、別の場所にいることができる。He's just like he had 16,000 wives and he was with all of them at the same time. So. 1万6,000人のお妃さんもいたわけですから。And the great devotees, they can do that also. で、偉大な献身者も同じことができます。So the king, he greeted them with so much opulence and, で、一人は、chairs fit in and beautiful feast and, so many wonderful things. で、すごいお金を持って、裕福になって、そうしてすごいごちそうを作った。And everybody was very happy. そして、みんなとても満足をしました。The Brahman and Shukdev was just very poor. で、もう一人のブラグマナの方はとても貧しかった。And he had nothing to offer. He just had some wooden boards for them to sit on and he just had water, no food or anything. で、その来た聖女たちに、何も出すものがなくて、ただ座るところと、そして水だけを捧げた。But Krishna was very happy with him also. しかし、クリシュナはその彼にもとても喜ばれました。So that's Krishna. He only sees the devotion and the love. He doesn't see the things we're giving him. それがクリシュナなんです。クリシュナというのはその人の献身を見るんです。捧げるものを見るんです。But he sees what we don't give him. しかしクリシュナは捧げるものを見るんじゃなくて、捧げないものを見るんです。Like if I have, ichi oku yen, 例えば私が1億円持ってたとします。and I give Hakuman to other people, ordinary people, that looks like, oh, so wonderful, so great. で、100万円を私が差し出せば、他の人から見たら、うわ、100万円すごいなと思います。But it's nothing. I still have how many left over, for myself. しかし実際私は100万はどうってことないわけです。まだ9900万持ってるわけですから。Many rich people that give big charity, they actually make a profit because they get some tax deduction or they get famous. People think they're really great. で、お金持ちの人たちがよくたくさんお金を出しますけど、それは税金逃れであったり、あるいはそれによって有名になったりすごい人だと思われるために、そういう得るものがあるからお金を出しているんです。There's one story, one sadhu, he's going door to door begging, and one woman would always say, just go away, she wouldn't give him anything. で、一つの話があります。あるブラマンがドアからドアへと一軒一軒宅発に回っている。そうするとある女性はその人に向かって、もうどっか行きなさいと言いました。But then one day, she gave him some ashes. She said, okay, I'll give you something. And she just put some ashes. で、ところがある日、その女性はその人に、いいでしょう、今日はちょっとあげましょうと言って、灰をあげました。But he became very happy. でも、その灰をもらって、彼はとても喜びました。And she was surprised, but she said, he said, now you've begun to be charitable. で、その灰をあげただけなのに喜ばれたので、彼女はびっくりしました。しかし彼は言いました。いや、これであなたはやっとその慈善を施すというところに来た。Okay, now I got back on the Hangouts. Oh, yes. I had to restart my computer. Very interesting. So you can hear me? Yes, I do. Okay. And see me? I don't know if it's any value to see me. Yes, I see you. And if you can't be a devotee, at least try to look like a devotee so other people get purified by seeing a tilak. テラコをつけて賢者らしくしないと賢者には見えませんとおっしゃっています。Because if people only see tilak, they get so much benefit.
ただ、テラックを見るだけでも人は恩恵を得ますからね。So, do we have any questions or comments? And there's そ a れで few は submitted. コメントあるいは質問がおりましたらどうぞ。Mohini Murti ki jai. Okay. Otherwise, we're a little late. ち This ょっと遅いですね。 computer stuff, so many crazy things. まあ、コンピューターはいろいろと、They just like people, they're made by people, so they get confused also. They get bewildered. They get overloaded and overheated and まあ、使いすぎとかやりすぎとかで、オーバーヒートしてしまうことがあります。 just like people. 人間と同じです。コンピューターも人間と同じです。 Maharaj, I have one question. Yes. Get from all Ananta Prabhu has a question, Guru Maharaj. Who? Ananta Goranga Prabhu. Okay. Well, nice to see you. Maharaj, like in Bhagavad Gita, like Krishna mentions like you should not pretend, that you should not be pretender, but you should be honest in bhakti also. But being conditioned or whatever anarthas, it's not always possible to be honest with devotees or with our seva or whatever we are doing. So how does that impact our bhakti? Let me translate. で、バーガギターの中でもクリシュナは言っていますけれども、まあそういう、ふりをしてはいけないと。正直でなきゃいけないと。バクティは正直でなきゃいけない。そう言います。しかし私たちのアナルタのせいで、あるいはいろんな奉仕の状況のせいで、いつも正直ではいられないということがありますけど、どうしたらいいんでしょうかという。Well, we have to have integrity. We have to be what? Excuse me? Integrity. The word. 何でしたっけ? I'm sorry, I forgot the meaning. Integrity じゃない。ちょっと引きます。The quality of being honest and having strong moral principles. はい。とにかく誠実で正直ということですね。Being whole and undivided. So it's very important in any aspect of life, in bhakti or business or personal relationships, to, what do we say, walk the talk. They say in English, Bhakti Tirtha always said, practice what you preach, we used to say when we were children. To preach, practice preach. そうかそうか。バクティテルズもマハラジがよくおっしゃいますけれど、その人に言ってることを実行しなさいということですね。Walk your talk. I don't know how you say that in Japanese, but we used to say, practice what you preach. ですね、what you mean. だからその人にいつも説教してこうあるべきと言っていることを自分で実行しなさいという意味です。But because of, conditioning, like you said, we're afraid to be honest sometimes. でも時には正直になることを恐れることがあります。To admit our own weaknesses or we don't trust other people. まあ自分の弱さからとか、相手方を信頼してないからとか。So that will hold us back from real bhakti. If we're chanting Hare Krishna to make a show, but we just have full of material desires, that we're just pretending, then Krishna knows that. で、その物質的な意図が、動機があって、そうして見せるために唱えたりとかしていても、クリシュナはそれをご存知です。So that we get purified as we continue to practice. If we're trying to pray to Krishna, please. でも、クリシュナに誠実に祈っていれば、to admit to ourselves, okay, I'm not so advanced. I'm not pure. 私はそんなに純粋じゃないし、それに高い段階でもないということをちゃんと認めて。
a humble state of mind. 心を謙虚にして。So when we read the prayers of Bhaktivinoda, especially in Narottam Das, who so much express their humility and,特にバクティミュータークルやナルトマダスタクルの歌とかを読むと、祈りを聞くと、その謙虚さということが学べます。They are not just pretending, saying that to try to teach us something. They actually feel that way. So that's the best teacher. で、彼らは私たちに教えるためにそういうことを、言っている、形を作って言ってるんじゃなくて、本当に彼らは心からそう思っているからです。ですから彼らが最も良い教師です。Prabhupada, he said many times, but I was present in one class, and myself, I was quite shocked. But Prabhupada, one day he just said, Krishna has given me so many gurus. で、プラッパーではこういうことを何度もおっしゃいました。そして私は実際一度自分がいるところでおっしゃったことがあります。でプラッパーではこうおっしゃいました。クリシュナは私にたくさんのグルをくださったと。And of course, we thought Prabhupada's the only guru. で私たちにとっては、プラッパーダが唯一のグルでした。And he paused for what to me seemed like a long time, and I think everybody was like holding their breath practically. Excuse my phone. It seemed like everybody, the room became very quiet, and Prabhupada was quiet. で、その時、それを聞いてた時、部屋の中はすごく静まり返っていて、みんなが、驚いてたと思います。Then he said, my disciples. そして、プラパダはおっしゃいました。そのグルとは私の弟子たちであると。So that's his absolute humility. He's learning from everybody, seeing how they serve Krishna, and then he gets inspired. で、それがその謙虚のあるべきところです。誰からでも学べるということ。I met one girl once, and she was teaching in the Yochien or something. で、ある女性に会いました。彼女は幼稚園かなんかの先生をしていました。And I said, what do you teach? 教えてるんですかと私は彼女に聞きました。She said, oh, I don't teach them. They're teaching me. I'm learning from them. で彼女は言いました。いやいや、私は何も教えてませんよ。私の方が子供たちから習っているんですと。And that's the way we should have. We should always be trying. で、私たちはそのようになくてはなりません。So we read about many famous men and successful men. They read a lot. They read so many books, of course, about their own business. But で、有名な人たちっていうのは、たくさんの本を読んでいます。もちろん自分たちの仕事を成功させるためではありますけれども。So we should, Prabhupada stressed, we have to read a lot also. ですから私たちもたくさん読まなくてはなりません。But we want to read the Bhagavatam. We want to read about Krishna. ただ私たちの読むのはクリシュナの本です。So we should be straightforward in ordinary dealings. Ordinary? Yeah, in ordinary dealings with, we should be straight. We shouldn't be diplomatic. ですから普通のいろんなことをしていく上においては正直でなくてはなりません。If we say one thing and do another thing, then nobody will trust us. こう言っておきながら、やることは行動は違えば、誰も私たちのことを信じてくれません。And also, we lose track of what we're saying to different people. そういう人に違うことを言っているということが、なんだろう。It's easier to be honest because then you don't have to remember anything. だから嘘をついてると誰に何言ったかということも覚えてなくてはなりません。ですから、ちゃんと正直に言った方がいいです。If we're a little bit dishonest and we say one thing to one person, another thing to another person, and we have many faces, then we can't keep track of. で、この人には言ってく、あの人にはこう言ってるということで、どんどんと話が広がっていって、もう分からなくなってしまいます。How many faces do Japanese people have? 日本人は一体いくつ顔を持ってますか？ Anybody know?
I read one thing, somebody Japanese said they have one face that they show the world, and one face they show their friends, and one face it's only themselves, you know. うん。そう、ある本かなんか誰か言っていました。一つはその世間体に見せる顔です。もう一つは自分に見せる顔。もう一つは何でした I heard one 家族だ a った foreigner said these Japanese they have 5 faces and 3 hearts. なんか5つの顔と3つの心を持っていると聞いたことがあります。And Yoshifuku-san, he said, yeah, that's true. で吉福さんという翻訳家の方に聞いたら本当だとおっしゃっていました。 But everybody does that. でもみんなそのようにします。 But we should, you know, we want the hone and the tatemae to be the same. That's 本 the idea. 音と建前を一緒にするべきです。 So like Prabhupada, he was perfectly public life, private life, exactly the same. プラパダはその公の生活、そして個人の生活が全く同じでした。 With everybody same. みんなに対して同じでした。 So that's, you know, so many people want to know. Because they saw he was telling us to do something and he was doing it. ですからたくさんの人がついてきます。そしてプラパダは私たちにせよとおっしゃったことをご自身でなさっています。 That's what integrity means, you know, this means here. その正直であるということの意味です。 So there's many, you know, books, seminars about all these things because in any type of life it's important. But you know, it's not easy because of our conditioning. まあ私たちは制約されているからたやすいことではありませんが。 But if we realize, okay, I want that, then we pray to Krishna, and gradually we become better. でもこうなりたいということを見つけて、それをクリシュナに祈っていくと、だんだんとその良い風に改善されていきます。 I don't know if that will help, but まあこれで答えになったか分かりませんけれど。 Yeah, Maharaj, thank you very much. just remember that Krishna is in everyone's heart, not only. ただ覚えててください。クリシュナというのはすべての人のハートの中にいらっしゃるということ。We visited one famous guru yesterday. 昨日ある有名なグルの方を訪ねました。 So the ashram, the original guru there, he was one of these guys that lived to be 700 years old. He lived 700 years, but he never looked old. 700 years old? Yeah. 700? Quite a few like that in India, up in the Himalaya. なんかその700歳とかの年齢の方だそうだけど、でもとてもそんな風には見えない、若く見えました。インドにはそういう方がたくさんいます。 They never eat. They don't eat. 食べないんです。 They just living. So anyway, he would go in the Himalaya in the wild jungle and do tapasya. とにかくその野生のジャングルのあるヒマラヤに行って苦行しに彼は行きました。 And the animals would just come around. で、動物はもう周りに寄ってきます。 And somebody said, how can that be? He said, well, if you see Krishna in everyone's heart, then even in the wild animals, they won't be wild. で、どうしてそんなことができるんですかと人は尋ねましたけれども、いや、すべての生き物の中のハートの中にクリシュナがいるということをちゃんと信じれば、動物、野生の動物もみんな友達になると。Radhanath Swami, he said when he was in the Himalaya, and sometimes it was pretty wild place, but the yogis he met, they said, if you're not afraid of the animals, they won't bother you. で、ラーダナダスワミもヒマラヤにいらっしゃった時に、ヨギの人から言われました。あなたがフレンドリーだったら、恐れなければ動物の方はフレンドリーになると。So now we're in the wild, they had a saying when I was young, the concrete jungle, you know, the cement jungle. 今私たちはそのコンクリートジャングルというセメントのジャングルで覆われたところにいます。
with all the wild people, you know. そしてもう野生的な人々ばっかりに囲まれています。But if we're not afraid of them, でも、 we're そ not ういう人たちを恐れなければ、 you know, like that somebody's going to hurt us or somebody's going to criticize us or somebody's going to take my position, then we can get along. We see Krishna in everyone's heart, that Krishna is arranging everything. で、誰かに傷つけられるんじゃないか、誰かに悪いこと言われるんじゃないか、誰かに自分の地位を脅かされるんじゃないか、そのように恐れるんではなくて、すべての人のハートの中にクリシュナがいるということを信じていれば、皆がフレンドになります。But the natural tendency that we're conditioned is to blame some. でも私たちはその制約されていくので、自然に、人を非難しがちになります。Like we have that little book. I don't know how to say it in Japanese. I'm a good person. Why am I suffering? で、小さな本がありまして、その本のタイトルが、私はいい人なのにどうして苦しまなければならないのかという、そういうタイトルの本。Why is Krishna doing this to me? どうしてクリシュナは私にこんなことをするんだろう。 But a devotee thinks, why is everything so nice? Why is Krishna giving me so much? でも、献身者は考えます。どうしてこんなにクリシュナは私に素晴らしいものを与えてくださるのかと。Why is my life so easy and nice when everyone else is suffering? So many people are suffering. たくさんの人々が苦しんでいるのになぜ私の人生はこんなに楽なんだと。So we have to be thankful for Krishna. クリシュナ私、献身者はそのようにクリシュナに感謝を持つべきです。Gratitude. 感謝です。I was thanking one devotee for something and he said, why do you thank me? I said, well, that's our culture, you know. で、ある献身者からどうしてそんなにお礼を感謝をするんだって呼びましたけど、これは私の質です。We should be like the Seiko no way, you know, arigato, arigato, arigato. そのように、成長の家の方たちのように、何に対してもありがとう、ありがとうと思うべきです。Because that's, you know, we have, you know, we want to be appreciated for whatever we do. 私たちは何だで自分がやったことに人から感謝をされたいと思っています。False ego will tell us, why aren't all these people appreciating me? I'm doing so much. 偽の自我が自分に言います。どうしてこの人たちは自分に感謝をしないんだ。 But we get what we give. So if we know that tendency is there, then let us appreciate people. Let us be thankful for, you know, we can't possibly pay back all the people that have done something for us. で、やっただけのものが返ってくるわけです。ですから、ちょっとわからなかった。That's in the Bhagavatam, but if we surrender to Krishna, then we automatically, everybody benefits. That's the only way to cover the debt is to surrender to Krishna. クリシュナに身を委ねる。それが私たちの抱えている負債をすべて返す唯一の道です。The ancestors, the demigods, and the 先祖 parents, とか、 teacher, on and on and on. そういう人たちすべてに、 Maybe we can find all those people and thank them and pay them back, but when we surrender to Krishna, they all benefit. で、そういう人たちにも全部その借りがあるわけですけれど、しかしクリシュナに身を委ねれば、すべてのそういう方たちへのその借りというものがチャラになります。So Krishna, he appreciates the smallest little thing anybody does for him. で、クリシュナは人のなす本当に些細なことも喜んでくださいます。And he thinks, what can I do for this person? This devotee tried to serve me, and what can I do for him? そしてクリシュナは考えます。私にこうやって使えるとしてくれる人に一体何をしてあげればいいんだろうかと。And somebody does something against him, he doesn't take it seriously. そして自分に反することをした人のことを真剣には取り扱いません。So he's a perfect example of それがクリシュナが完全なるいい例です。見本です。So that's how we want to, you know, strive for. 私たちもそのようにやりたいと思います。Thank Krishna クリシュナに感謝をするということです。 that we're trying to help everybody.
そして、すべての人を助けようとすることです。Engage people in Krishna's service. 誰をもクリスチャンへの奉仕につかせるということ。Pray to Krishna, please help this person to serve you. どうかこの人たちがあなたに仕えられますようにとクリスナに祈ってください。Please help me to have a real service attitude, humble. そして私が謙虚な奉仕の姿勢を持てますようにとクリスナに祈ってください。Because we can give up everything, have no money, no position. But if we still have false ego, then that's what keeps us in the material world. お金とか物とかそういうものは投げ出すことはできます。しかし、その偽の自我というものを放り出さなくてはなりません。But Krishna will take away all these anarthas. しかし、クリシュナがこうしたアナルタ、汚れたものをみんな取り去ってくださいます。If we just beg him, please, Krishna, help me. どうか助けてくださいと、クリシュナに誠実に祈ることによって取り去ってくださいます。And he does. We see it all over the universe. で、本当にクリシュナはそうしてくださいます。そういう例を見てきています。And Saint Francis, the famous Christian saint, he said, if God can use me in his service, then he can use anybody. で、ザビエルですか？フランスザビエルかな？誰か言いました。何ですか？神が私を使って、If Krishna can use me, who has no good qualities and is completely puffed up and rascal and full of material desires, then there's nobody that's not qualified. はいはい。で、その人の言ったことと同じことですけれども、私のようなもういいところも何にもない、私のような汚れたものでもクリシュナが使ってくださるならば、私以外、私より、その資格のないものなんか一人もいないと。That's Lord Nityananda. ニッチャンが、Yeah, Lord Nityananda, he didn't discriminate anybody. He just tried to engage anybody and everybody. 主ニッチャンなんでも誰のことも区別せず、誰もがクリシュナに使えられるようにしました。Krishna Das, the author of Chaitanya Charitamrita, he said, only Nityananda could have saved me. で、クリシュナはチャイタニ・チャイタミタの中で権威づけていますけど、主ニッチャンナンダだけが唯一救うことができる人だと。Because he's a madman, he's crazy, and he can't see a good person or bad person, so he just preaches to everyone. Gives them mercy. 彼はもういい人であれ、悪い人であれ、見境なく、すべてにプリーチングをすると。That was his Krishna Das Kaviraj, humility. He said, there's no one more fallen than me, and if anyone even hears my name, they'll be contaminated. And, none to save me. That's クリシュナ・ダス・カベラージも言っています。とても謙虚で、私など、私の名前をもう言うだけで、呼ぶだけで、その人がもう汚れてしまう。それほど私は罪深い。And he's still saving everybody by the Sankirtan movement. しかし、今でもこうしてサンキータン運動によって彼は人々を助けています。And Haridas and Nityananda were going door to door. Now there's thousands of devotees going everywhere, anywhere. ハリダスも、ニッチャーナンダも家々を回りましたけど、今や、たくさんの人々が世界中で家々を回っています。Devotees are everywhere in the world. 世界中どこにも献身者がいます。Making kirtan. キルタンをして。And happy to see anybody chant the holy name. そして、みんなが聖なる御を唱えているのを見て喜びます。But, it's not easy. It's simple, but not always easy because of the false ego. シンプルですけれど、しかし簡単ではありません。なぜなら、偽の自我があるからです。The process is very simple. Just chant Hare Krishna. プロセスはただ唱えるというだけでとてもシンプルなんですけれど、Offer everything to Krishna. 何でもクリスチャンのために捧げるということ。But because of false ego, we don't always want to. しかし、偽の自我によってとても難しいです。Want to be the controller. 自分が
コントロールしたいと望む。We want to be the proprietor. Those are the two main defects that bring us in the material world. まあ、これが物質世界です。But if we just keep hearing about Krishna and hearing Krishna and chanting, gradually defeat all that. しかし、クリシュナ皆を唱えていくことによって、浄化されてきます。Then we can understand I'm a spirit soul and not this そう body. すれば自分が精神的な魂なんだということが理解できるようになってきます。All right, so we went way over time. Thank you. Thank you very much, Guru Maharaj. I Yeah. have to get moving, but everybody is trying their best to serve Krishna, and Krishna appreciates everyone. で、皆さんどうか全力でできることをやってください。クリシュナは喜んでくださいます。So if we see someone else doing nicely, the envious person will get mad. Like, why that person? 誰か一生懸命やっていれば、妬み深い人は怒ります。But we should get inspired and think, wow, Krishna must be very happy. でもそうじゃなくて、クリシュナは喜んでいらっしゃるなと思って、自分が啓発を受けるべきです。I had a purifying time when we used to be distributing books in the airport in Chicago. シカゴのエアポートで本を配っているときにいい体験をしました。So it was like the busiest airport in the world or something. もうエアポート、世界一忙しいエアポートです。So there was a narrow hallway in those days and thousands of people. 狭い通路に何千人もの人が歩いています。And we were looking for certain types of people who were more likely to take the book. で、本を取ってくれそうなタイプの人を探しています。And Vaisheshika was there. バイシェシカさんもいました。So, he's very tall. 彼はすごい背が高いです。So he could see more far than we could. And said, I'm going to. ですから私たちよりも遠くの人が見えます。And sometimes I get so envious. ですから Why he's distributing but not me? I look around, everybody's distributing a book but not me. だからそれで、私も妬んだことがあります。But then Krishna was very kind, so in the heart he somehow inspired me. Well, I should be happy that somebody's distributing the book. It doesn't have to be me only. そして私からは本を受け取ってくれないと思ってイライラしてたんですけど、しかしクリシュナが、急に自分を謙虚にしてくれて、そうじゃなくて、私からじゃなくても人が本を取っていくっていうのを喜ばなくちゃいけないというふうに思いました。Sometimes it just become bewildered, and even though normally I was distributing many, sometimes I just couldn't think what to say. Just stand there. So then I just watch another devotee who was doing good, and then I'd get inspired. で、すごくたくさん本配れる時もありますし、全然配れない時もあります。そういう時は配っている人のことを見て、見ています。Because you see, it's not such it's easy. Devotional service is easy. 献身奉仕は、簡単なことです。So if someone is superior to us, then we should serve them and help them to do their で、自分よりも高い人がいれば、そういう人に仕えることです。And if someone is new or doesn't, then we should teach them. で、初めての人、まだよく知らない人は助けてあげるべきです。Just like parents with their small children. 親がそうしてくれたと同じように。Tolerate anything and walk or trying to do anything, and they're very happy even when they try to talk and they can't talk quite right. 力強く話しかける。All right, so we have to have that attitude. まあ、そういった姿勢でいることです。Trinadapi Sunichena Turapi Sushna Manina Manadena, offering all respects to everybody and not expecting anything in return. すべての人に尊敬の礼を捧げ、そして何も期待しないこと。Then we'll be in a humble state of mind. そうすれば、謙虚になれます。And the more I hear about it, the more you realize this is not easy. This is not some small instruction. To offer respect to everyone.
すべての人に、 them to pay back or to, appreciate me. すべての人に、謙虚な気持ちを持つ。It's everybody's desiring this appreciation and gratitude from everyone else, but if we really give it, then we get it. 誰もが自分を崇拝してほしい、自分を尊敬してほしい、感謝してほしいと思っているわけです。Okay, so straightforward, no duplicity. In the material world, everyone is, saying one thing and doing another. 物質世界では誰もが言っていることとやっていることが違います。But the example is the most powerful teacher. でも、手本というのは最も力のある教師です。All right, that's enough. Thank you very much. Thank you very much, Guru Maharaj. All right, so Gambate. Thank you very much. アナンタパラバありがとうございました。ありがとうございました。Thank you for listening. ご清聴ありがとうございました。Being devotees, because every devotee is helping us to be a better 研修者になってくださってありがとうございます。devotee. We can learn from everybody. 誰からでも学ぶことができます。Right? This is the best thing we can learn from everyone. 人から誰からでも学べるということが最高のことです。Every devotee who's trying to serve 誰もが使いようとしています。from nature. Bhagavatam explains how to do all this. Read with an open mind. Haribol. ありがとうございました。すいません、ちゃんと最後の方、ぼーっとしてしまいました。ありがとうございます。